Bo, masa Bikash thur telang no, anta ko. Oh, monit to. Hai Bikash, Bikash. Hello. Iko masi, non kalang corona bemar ke le tang. To se kan kluk kluk si, social media mo si thuro. Ko masi ang lo eh. Corona bemar tang. Lang ada singgung ni. Lang ya singgung no, rakhai ada singgung no. Oh. Ti. Non kalang. Lo sandal amat. Sandal to, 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 to. Lang ya singgung no. Mask cholo kai beti. Oh, to lang det ke chingmu lam lang he. Mask chenam na chenam na. Chingmu det. Lo ta chithang tup chelo ato ke pi lang le no. Mask chenam nangji to no chenam nang mask to. Chelo dulu. Brush sama kita to. Brush hui hapu hang si do. Chingki lo nang so ja. Brush hong si dolo, lang chingmur nang sa chingthi noi. Nang tong non malom kene nangji tong. Cheketer lang le tong choi peri. Lang lo. Ekdom kene lang si pira lo. Wah, lang. Media lo. Ala. Lang wan. Monit ta cheketer lo. Bemar nang ro de ji corona. Hala sa joi wan ka. Sa. Oh, sa, sa. Kolo. Neke duty ta kedam nangji ho. Lang lo tu dam dam mati ku. Kopi acorona si kachethan hur mati. Damnong ma damnong. Rat China pen nangkeklang bemar. China pen. Kuthek bak thek bemar. Kira, dini na social media lo si kipi monit atum si na lo ang tu. Sinte koson lo tovar baje ke te. Damnong ma damnongle ma laso corona ajoine. Corona ajoine kedam te ini chere. Mask chelogai nangtu. Kona la mask man pine to. Mask te bazar ang uri ko anet lo. Auto nang ma medang te duty kedam ko yo. Sirare ho ketong lo ni. Mask ta ador keso pharo isi ju. Hala ne ID card ta man pino. Mask chelogai pana. Ekeng ta keso jo. Kapelet monit ta tu ke det. Oh, hello, de. Bemar nang kera. Nangtum dane de, ne duty dampo de. Hello.